Baba Mahadev kha ma burima. Hwnkhe tola bwkha ulta khaiwi Baba Mahadev no se ma burima khe salamjak, ma burima no khe Baba Mahadev khe salamjak. Tei hwnkhe ejang jaga kwrwini bagwi. Hwnkhe ang ta aro ejang ta phunuknai nokno matai naidi, kwbangma amo joto matai. He. He. Borok joto matai no. Naidi, he. Joto matai. Matai saka saka se ma kago. Aro hapnai jaga kwrwi, mo joto matai. Joto borok matai, birat terang mukhai. Ui tola go wngkha ri khuturuk tongo oro. Agi chwng charai phuru go, 80 son phuru go oro lagai bikhe manphung. Hwnkhe lagai lagai borok lagai suliya, oboni bagwi tabuk hwnkhe maya ri khuturuk tongo oro. Hwnkhe borok mum dokodi sogwi khulum laio, hwnkhe tabuk je holong bochong bochong nungwi ang tabuk agi charai phuni muitu malaha. Ta hwnkhe kaisa chini para wngkha Longtrai Valley Hokutoisa, hwnkhe Hokutoisani uttor Kukilmoni para. Hwnkhe oro kaisa rubber bagan tongo. Hwnkhe ang tabuk joto agini je holong nungwi khulumjalaimani bai holongno matai hinwi obono khulumjalaimani ba ang baha kalaha agini kongno o baha kagaise ma sago kebo chaya hamyarok bakta babidi mane ano obo hai sago hinwi rok kostok ta nangjakdi obo. Tabuk no sokpai se ang obo baha kagwi ma sachio. Hwnkhe kok khai se oro kaisa chini totoino kalaio Santi Mohan Tripura, bini rubber bagan tongo, o rubber bagano kaisa chini Hokutoisa bazar korini no ta bumung hin sachinai Sadon de hin ta hin Debbarma. Bongni dol phai oro kham tamlaiwi chini Kukilmoni parani borok aiphuo soi sat jona borok Christian hablaikha. Toi sukuluk jale o toi wngkha Bangla Mohon Tripurani pisario toi sukulugwi Christian habro jalaio do. Hwnkhe ang Christian hinwi kono ang hingcha khaimani boya kok jora sokpai tabuk holong nungwi ma samani se. Hwnkhe aiphugo o Sadon di hinkamung na bini batar kaisa ang bok dui jona tongphung kaisa khe kiya saksiram khe ang obo bini bumung Sadon pa hinkana bile bini bumung bo oro meeting khailai twi khe kok salai bile saibo sago chini borok wngkha bohang kotor nungkhai bo khulumo, haplok kotor nungkhai bo khulumo, holong kotor nungkhai bo khulumo ahani hini bo do. Hingkai bini obo hingcha khaimani wngkha na khulumani khulumo hinmani wngkha obo ang saimaya aike sago. Hingkai matai rogo hinwi tok ratharo, purun ratharo, wak ratharo, tok burung burung ratharo, aike rang puisa khoros khaio matai thopsa thopsa obo hai khe khaimani se 6-7,000 loss khaio, mane sabaio ahani hino. Abo hai khe sabainani, sabaimani chalai abono hai khayagoi nokni manwi khunwi pai tonkha hwnkhe nini nogo manwi khunwi ongo bachio, 6-7,000 bachio ahani hino holong kotorrokno khulummani chalai. Hingkai hasuya mase manjugo bini obokhai tama hingcha khaimani wngkha tamo wngkha siya thikno. Chini borok aikhe matai ronani thopsa thopsa chwng tak tini phaimani se purun masa togla mangnwi hingke oro se gari bara soho nini chok mui khai se parai 10-15,000 rok thangkana thanai. Hingke obo bachio thikno do, bachio bachinanto bachi phung chini jong nung pala ogasa pala mane sar khajaya pala no kai nok tangdi. Saka to gamma pala naithokma khe nungjai tongnai sika, hingke bisi hingke uri chagwi ha bisingo uri chagoi o pala budrui wng pejak. Nobar phaikhe buk kalainai. He obo hai same obo hai khe chini borok ongwi tongo. Ta hinkhe chwng o agini simi dangwi ma dangwi pha achai uchu hinmani aiphuni simi no chwng mohai matai rokno holong kotor, bohang kotor, bohang kotor wngkha bringphang, haplok kotor wngkha abo matai, holong kotor wngkha abo holongni bujimani matai, obotwi rok chwng khulumwi matai tai rogwi chwng bachi phaio. Hinkhe obono chwng tabuk hotat chakhe yakarwi maniya wng tongo hinkhe oboni bagwi chwng kunu jaga chini borok butharjago, tokthrejago, jarbor khaijago, jasti maya wngo, chwngno matai mwkhang rwya wngo. Oboni baino chwng tabuk chini dopha kwlwkna nai tongo. Sana thangkhai chwng wngkha ogasa pala, ogasa buphangni pala. Saka naikhe gamma, bising khe uri chai parajak. Obo hai khe wng tongo chwng. Chwng manina nango, je maninai manwi tongthung, je maniya maniya, obo hai rok khe salaimani bo hamya. Sakai habo hamya, thikno chini bachio 10-12 hajar bachio thikno. Bachi phung chwng je khai phaimani no khaijakya hinkhe bokhai dukhu nangya diba? Ang nono sini khe se nwng ba ano sininai. Takhuk bukhuk pwle, takhuk bukhuk bo masa o kiching khamalai hin tongo. Obo ang nono sini khe se borok bo ano sininai, borokno ang sini khe se borok bo ano sininai, borok ano sini khe se borokno bo ang sininai, obo hai. Hinkhe nwng Soyong Bhogoban matai rokno se nwng siniliya, hinkhe matai khe nono khe sininai, nono khe mwkhang rwnai diba? Rwya, obo kono dino wngwi manya. Oboni bagwi chini borok, chwng ang to hingsa to khaiya, pura bastob kokno ang samani se, ang kono hingsa khaiya, kokno ma samani se. Chini borok o achai uchu charai phangchini ang taisimo sajak manwi phaimani matai tai rokno chwng manijak liya, bar khaijakha. Chini khoros potro bisi thango hinwi chwng bar khaikha, oboni bagwino chwng pura tabuk tolok kalai tongo, chwng chini dopha kwlwgwi tongo. Mwkhang maya je thaipung mwkhang maya, mwkhang kechen abo hai wng tongo. Nono matai se mwkhang rwya, kogo se hinjago, Kali sakti phiruk twi phirukgo hinwi. Thikno ma Kali sakti phirukha chini bagwi, chini dophani bagwi, chini jatini bagwi. Oboni bagwino niji niji sote jatino sukluklaio tabuk. Bini dopha bai tama hinjai tong tabuk. Bangladeshi hinjago, ugrobadi terrorist hinjago, tobo chwng kha dukhu lamaya he chwng mabrogwi ma tongo. Hinjaknaino bele chini borokno abo hai khe hino bo korogwi khuk korogwi hinphung, aiphung, aiphung. Tani khuk korojanai, tani kok kasilijanai ba hinnai hinsi hino. Hingke tabuk miyago nungjakha tini 24 tarik, miya 23 tarik October, tini 24 tarik. Bukhuk Samali Koina ta hini saka Bangladesh ni Thuruksa, Chakma, Tripura, bok Bangladesh ni phai tabuk ino ni Tripura ni borok wngnani bagwi, Tripura ni facility lana bagwi kagoj document khaiwi tongphai phungo hinwi sago. Hwnkhe chwng Tiprasa bai Tiprasa se obo hai khe sago hwnkhe ba, hwnkhe aro borok ba chwngno ta hinnai, hinnai no bwle aro borok to hinnai, betha khaino hinnai aro borok to. Chwng tabuk Riyang, chini Riyang takhuk bukhuk chwng hinjakha Bangladeshi hinwi, tani bai hinjak chwng matai maniya, matai no siniya, matai mwkhang rwya, matai sakti phirokjak chini bagwi, oboni bai se chwng hai khe hinjago. Hwnkhe IPFT rok hinjakha bolong borok terrorist. Aro koi ek bosor kai tabuk je Tipra Motha khaijani bok bo bolong borok party hinjaknai. Hingke chini takhuk bukhuk Debbarma swinai rok bok bo hinjaknai. Ekdom 100% ang sai mano hinjaknai bok bo Burma ni phaimani Burma hinwi bok bo hinjaknai. Chini Doctor Manik Saha bai. Naphung naidi, oro bo bini khuk koronai kok kasilinai. Ekdom sure. Hingke waisa se kok kasilio. Takhai wainwi waitham kasilina ba. Hingke nwng kaisa mukhyamantri rajyoni gorja se wng tongo nini kok tahai kasilina ba. Obo chini IPFT song tahini saka. Bini Facebook page dio obo ang kok kasili je khe sajago ahani, map bitel hapong. Aswk bai se birat birat hambai ma rwlaikha hinwi sago. Ekdom nang ai dukho nangmani ya swngya. Chini Tiprasa rok wngkha jati dophano torjak liya, party no se torjak sio, rang puisa no se torjak sio, nijini pod chair no se torjak sio. Chini takhuk Pramod Riyang bo, Riyang rokno, chini Riyang dopha chwngno Bangladesh ni hinmani abo edit se khaio, edit khaimani se hinwi sai tongo naidi phele. Live video go bo munisor edit khaimani ba matai sara live video go edit khaimaya. Abo joto chwng chini achai uchu dangwi ma dangwi pha taisim bangsajak manwi phaimani matai rokno maniyani bagwi se matai sakti phirogwi chwng obo hai wng tongo tak. Bini dopha bai hinjak twi hinjak twi dopha kiching dopha tabuk obo hai khe hinlai tongkha. Aro kudur kai chini borok bai borokno ai bulai toklai tanlai sulai onglainai naphung naidi. Obo tani bagwi matai sakti phirokka. Ma Kali, Soyung Ma Kali Bhogoban joto makhang phirokka chini bagwi. Chwng manwi phaimani mataino manijakya oboni bagwi. Ang kunu borokno ang chaya hin samani ya. Chini bagwi matai sakti phirokjak. Obo se ang sago. Hambai ani kok aswkno. No ani kokno dukhu nangkhai ba nangjani se, dukhu nangkhai ang obo hai video salama hwnwi dukhu nangkhai ano maaf rwdi, nok ta comment khaina muchuk, comment gam phung khaidi, chaya phung khaidi, hambai jotono.